aux Invalides, à Jean Lyonnais. Naguère, voyageur enivré de Paris, ébloui de l'éclat de ses frontons splendides et du rayonnement de ses vastes esprits, je suis allé passer un jour aux Invalides. J'ai longtemps contemplé les vieux canons rangés autour de ce palais beau comme la victoire. J'ai longtemps contemplé les drapeaux étrangers suspendus aux lambris du temple de la gloire. J'ai palpé les habits de combat d'anciens preux qui suréclipsaient les grands guerriers d'Athènes. Et je me suis penché sur le cercueil pompeux où dort le plus fameux de tous les capitaines. Et pendant que, rêveur, tout frémissant d'émoi, je fixais cette tombe étrange et solennelle, tout un passé lointain se dressa devant moi. Le grand Napoléon passa sous ma prunelle. Il m'apparut devant Toulon, jeune et hardi, commençant des combats dont l'écho vibre encore. Il m'apparut au pont d'Arcole, après Lodi, agitant dans sa main le drapeau tricolore. Sous mes yeux, il saisit le sceptre impérial. Il sonna de l'Europe au fer la délivrance, et mêla, traversant les monts comme Hannibal, aux aigles des rochers les aigles de la France. Partout il m'apparut plein d'un sublime élan, et tranchant tout du fil de sa terrible épée, sous mes yeux il vainquit à Wagram, à Milan, à Marengo, plus grand que César et Pompée. Sous mes yeux Austerlitz, Friedland, Jena, s'inclinèrent devant ces soldats intrépides. Sous mes yeux aveuglés son glaive rayonna, du front des Apennins au pied des pyramides. Je le vis en Russie assailli par le nord, déroulant son linceul de neige sur son astre. Je le vis à Leipzig, accablé par le sort, tout courbé sous l'horreur du plus navrant désastre. Je le vis prisonnier, je le vis s'évader d'une île, se jeter dans les bras de la France, remonter sur un trône et vouloir le garder par la seule vigueur de son génie immense. Je le vis sur le champ fatal de Waterloo, vaincu par Wellington et battant en retraite. Je vis l'audacieux et fier vainqueur de l'eau, pour la deuxième fois broyé par la défaite. Je vis captif encore ce sublime tyran, qui semblait avoir clos son âme à toute extase. Je le vis sur un noir rocher de l'océan, semblable à Prométhée au sommet du Caucase. J'entendis soupirer la grande nation. J'entendis les sanglots d'orphelins et de veuves qu'il avait immolés à son ambition. J'entendis pleurer champs, forêts, ruisseaux et fleuves. J'entendis murmurer, au murmure navrant, la femme de César, l'auguste délaissée, la seule qui jamais chérit le conquérant, et que d'un bras de fer il avait repoussé. Et j'entendis gémir un pontife ployé sous le fardeau des ans et sous le poids des chaînes. J'entendis choir le corps du Bourbon foudroyé dans la sinistre nuit des fossés de Vincennes. Et j'ai dit, en sortant du grand temple doré, j'aimerais 100 fois mieux être un obscur poète, n'ayant pour tout trésor que son luth inspiré, et ne sachant parfois où reposer sa tête. J'aimerais 100 fois mieux être ce barde errant que d'avoir incarné le meurtre avec la force, que d'avoir triomphé comme l'a fait ce Corse, qui devait se nommer Napoléon le Grand. À Louis Harbet, conseiller d'État. Dès mon enfance, épris de ce peuple fameux,
dont Thiers et Michelet ont exalté le rôle. Je brûlais de franchir l'Atlantique écumeux pour aller respirer l'air divin de la Gaule. J'aurais voulu ravir au Goléon son vol, pour planer au-dessus des vastes eaux amères, et m'en aller fouler là-bas, le sol, d'où sont venus ici ceux qui furent mes pères. Ouais, depuis bien longtemps devant moi rayonnait la terre des grands cœurs que tout penseur vénère. Mais quelque chose, ami, toujours me retenait, loin des enchantements de la France, ma mère. J'allais perdre, tourné vers ce point lumineux, tout espoir de voguer du côté de l'aurore, quand le sort complaisant vint briser les doux nœuds qui me liaient au sol canadien que j'adore. Et je quittai les bords altiers du Saint-Laurent, et, porté par les flots d'une mer attiédie, un matin, je touchai de plaisir délirant la côte de la riche et douce Normandie. Je voulais remuer de frissons inouïs le terroir qui servit à mes yeux d'arène, et bientôt apparut à mes yeux éblouis de l'immense Paris la splendeur souveraine. J'avais réalisé mon rêve le plus beau. 3 mois durant, la ville, à la fois sainte et folle, qui sert au monde entier de guide et de flambeau, m'aveugla de l'éclair sans nom qui l'auréole. Et ce que Michel-Ange conçut de plus grand, tout ce qu'Échille a mis d'angoissant dans le drame, tout ce que Beethoven a créé d'enivrant, tout le charme dont Dieu voulut doter la femme, tout ce qui peut ravir les cœurs et les esprits, tout ce qui vous séduit, tout ce qui vous flatte, oui, tout cela, je l'ai savouré dans Paris, et j'ai trouvé chez vous le foyer de Socrate. J'ai trouvé la sagesse et la bonté d'un Dieu sous votre toit serein où tout regret s'apaise. Et dans votre grand verbe altier plein de feu, j'ai senti tressaillir la vieille âme française. J'ai senti tressaillir le plus pur dévouement sous vos vastes lambris hospitaliers et calmes. Vous aimez les accents du barde et constamment vous demandez pour lui des lauriers et des palmes. Vous portez un drapeau que suivent tous les cœurs. Vers l'idéal, un souffle impétueux vous mène. Et Paris voit en vous un des fiers éclaireurs qui vont guidant toujours la grande armée humaine. Heureux de protéger et prompt à secourir, vous voulez que chacun foule à ses pieds des roses. Et, grâce à vous, amis, j'ai vu pour moi s'ouvrir bien des bras inconnus et bien des portes closes. Grâce à vous qui m'avez, un jour, pris par la main, j'ai gravi les sommets que la gloire environne. Des rivaux ont jeté des fleurs sur mon chemin. Le vieux Paris a ceint mon front d'une couronne. Désormais, vos amis de France sont les miens. J'ai pour eux un amour ardent, sincère et stable. Et, malgré mon retour au bord laurentien, je vois toujours leur groupe autour de votre table. Ouais, je verrai toujours votre logis si cher. Et maintenant, du fond d'une âpre solitude, je vous tends par-dessus les grands flots de la mer. Mes 2 bras frémissants qu'émeut la gratitude. Un Louis Tiercelin qui m'envoie la Bretagne qui chante. Le chant, triste ou joyeux, de l'océan immense qui caresse ou qui bat les falaises d'Armor, sous la brume traîtresse ou sous l'étoile d'or, héritier de Briseux, a bercé votre enfance. Ce chant qui meurt sans fin et sans fin recommence, que la rafale ploie ou rouvre son essor. Ô barde, tous les jours vous l'écoutez encore,
dans les lames en joie ou les flots en démence. Oui, vous vous en grisez encore à paramer, en gonflant vos poumons durant souffle embaumé, qui passe sur la lande et l'onde qui moutonne. Et voilà ce qui fait qu'en lisant vos beaux vers, je crois y respirer les arômes amers des pins et des ajoncs de la côte bretonne. Agi de Saint-Just, tu m'apprends confidentiellement une bonne nouvelle par une lettre datée de Paris. Je rêvais, esselé, sous un bosquet divin, près d'une onde où nul bruit séditieux n'arrive, quand soudain, agitant quelque chose en sa main, un intime accouru m'apportait ta missive. Ton secret est bien doux et ma joie est bien vive. Merci, noble Français. Merci, frère lointain, qui, malgré l'océan, croit toujours voir la rive où brilla le rayon de ton premier matin. Depuis hier, j'ai lu plus de 20 fois ta lettre. Sur mon cœur tout ému, je viens de la remettre. Il me semble parfois l'y sentir palpiter. Et mes mains l'ont flatté ainsi que l'on caresse le pigeon voyageur venu nous apporter un message imprégné d'espoir ou de tendresse. À Edmond montait. Nous nous sommes connus par un matin d'hiver, au sein du vieux Paris frivole et frénétique. Je venais de franchir les flots de l'Atlantique, et toi, tu projetais de repasser la mer. Durant 3 mois, je m'en souviens comme d'hier, nous avons cultivé poésie et musique, à ton humble foyer joyeux et sympathique, sans un propos railleur, sans un sourire amer. Et quand je t'ai quitté pour revoir la patrie, j'ai senti dans mon âme attristée et meurtrie frémir un nœud loyal qu'on ne peut délier. Et depuis lors, malgré le temps et la distance, je vois toujours couler un des fleuves de France et rayonner au bord ton seuil hospitalier. À Théodore Botrel, qui m'envoie le poème qu'il a écrit pour l'inauguration du monument Jacques-Cartier à Saint-Malo, France, le 23 juillet 1905. Barde, grâce à tes chants inspirés, le marin, qui sous François Ier servit si bien la France, revit au sol breton, tourné vers l'onde immense, debout dans la fierté tragique de l'airain. Pour fondre ce terrain, tu désertas la rance, et, saluant nos bords d'un geste souverain, mendiant glorieux, tu nous tendis la main, et nous t'avons donné notre reconnaissance. Quand le bronze rêvé, si longtemps attendu, frappa ton œil, de joie et d'orgueil éperdu, tu voulus l'entourer d'un fleuron qui rayonne. Et les vers scintillants que j'ai reçus hier, ces vers moitent encore des embruns de la mer, sont les fleurs dont tu sus dresser cette couronne.
un député parisien. Altier à la tribune et ferme dans la presse, le front illuminé d'un invincible espoir, vous faites d'une voix qui tonne ou qui caresse, entendre les accents qu'inspire le devoir. Orgueilleux du blason de la seule noblesse que l'humanité puisse aujourd'hui concevoir, vous adorez la Gaule et, fort de son savoir, pour elle vous luttez depuis votre jeunesse. Avec toute l'ardeur sainte du dévouement, vous défendez ses droits et rêvez constamment de grandir son renom et d'élargir sa sphère. Et nous, Canadiens, pleins de son cher souvenir, nous devrons à jamais vous louer, vous bénir, car, voyez-vous, la France est toujours